Zmireɣ akk ad ldiɣ allen-iw. Azul, mreḥba yes-wen, ay at yaman-nwen, i tikkelt nniḍen. Ad d-iniɣ mreḥba s yiɣriben-nneɣ i d-ittnezzihen si lɣerba, wid yellan dagi, ad sen-iniɣ ay at yaman-nwen, mreḥba yes-wen. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef les encouragements-nwen, akked akka lkuraǧ i yi-tettarram i wakken ad kemmleɣ, ad avansiɣ ɣer zdat. Ass-agi, ad wen-d-iniɣ kan s ṣṣeḥ, yiwet lḥamu. D'ailleurs, tewwet-iyi ar lmux, tewwet-iyi ar s aqerru, am ur zmireɣ ara ad d-ldiɣ allen-iw. Mais akka yeqbel ccɣel, ur nezmir ara ad t-neǧǧ, wa ad iqqim, xaṭer déjà ɛṭiɣ-as i yibṣel-agi, i wakken kkseɣ-t-id. Ṣafi, kemmlet la vidéo, ad twalim amek i t-jemɛeɣ nekkini, i wakken ad yeṭṭef lweqt ameqqran, ur ixeṣṣer ara. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء. أحبائي، نقول لكم مرحبا بكم، نقول لكم نحبكم ونموت عليكم. شكرا على التعليقات، شكرا على التشجيعات، بكم أستمر. كما راكم تشوفوا، اليوم نهار تاع البصل. تشوفوا غير البصل هنايا في الفيديو تاعي اليوم. من نهار اللي نحيتو حتى اليوم، كما راكم تشوفوا، الشمس حارقة تقول شاليمو، والله العظيم تقتل نار هنايا، حتى العرق يصب. رحت اليوم رحت على 8 تاع الصباح، ما قدرتش نحل عينيا في الطريق، خاطرش tellement السخانة. يومين-agi ad d-iniɣ di ya Rebbi d wigad ixeddmen di berra, ad sen-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, tesset aṭas n waman, axaṭer lḥamu-agi tzad. D'ailleurs, nekkini tewwet-iyi s aqerru, mi teṭṭef, ma d-tinim la crise uqerruy. Donc, ad wen-d-iniɣ ḥadret iman-nwen, iṭij-agi n wussan-agi yewɛer, mačči d izi, tesset kan aṭas n waman. Amek i d-nniɣ, ass-agi d nnuba n lebṣel. Kulaw lbaṣel. Ṣafi, ma akken teẓram akk qeyɛeɣ-d lebṣel-nni, atan, sɛeddaɣ-t-id di les vidéos iɛeddan, mais ass-agi semyayeɣ-t-id ddukkli, xedmeɣ-d vidéo spécial lebṣel. Amek i t-id-nqelleɛ, wamek i t-njemmeɛ i ccetwa, i wakken ad iṭṭef lweqt ameqqran, ur ixeṣṣer ara. Dagi tura qeyɛeɣ-t-id. Normalement, ad s-teǧǧem ciṭṭaḥ iferni, mačči d azegzaw mliḥ, mačči ad iqqar mliḥ, xaṭer ma yeqqar akkenni, ma ad d-ibdu, ma ad teẓẓadem, ad itteftutus. Ilaq akkagi kan ad t-id-tekksem, ṣafi, ma ifat qquren wafriwen-nni, ad itteftutus, ur tezmirem ara yakk ad teẓḍem. Akkagi ad tfesrem akkelli, ad t-id-tekksem, u ad tfesrem akken ad yessew, neqqar-as ad yessew yifer-nni, u ad yesyew, u ad yeshil i yiẓi. I twaẓḍa. Kul yiwen amek ihedder, kul yiwen taqbaylit-is. Ṣafi, ma heddreɣ akkagi, qqareɣ-as, balak ɣeyḍeɣ-d, donc, i twaẓḍa, ad yeshil mliḥ. Ṣafi, nniɣ-d ad tfesrem i wakken ad yeshil. حبيباتي، البصل كي تشريوه ولا كي تنحيوه هكذا من الجاردان تاعكم، لازم تخليوه شوية باش يذبال الأوراق تاعو، باش يسهل تخدموه بهذه الطريقة. Donc هذه هي الطريقة اللي نعتمدها أنايا. تبعوني غير بالعقل، إن شاء الله تفهموا. تحكموا ثلاث بصلات، après تزيدوا زوج ولا ثلاثة، ومن بعد تضفروه كيما نضفروا الشعر، normal. تنحيو d'abord الزوائد، هذوك الأوراق اللي ماشي مليحة تاع البصل، تنقيوه مليح. Après تزيدوا بزوج زوج ولا ثلاثة ثلاثة، إلا كانوا كبار تزيدوا زوج، إلا كانوا صغار تزيدوا بثلاثة. هكذا تمشيو حتى تضفروه كامل. Bien sûr لازم تديروا له خيط، خاطرش باش هكذا ما يسقطش كامل من هذيك الضفيرة. هذا ما كان. Dayen isehyen maḍi maḍi, ad teṭṭfem tlata tbṣiyin, ad tbernem, pas tbernem lxiḍ, si syenna ad ternum snat, snat. Ma yella kra meqqrit tebṣiyin-nni, tettarra-t snat. Ma yella kra mecṭuḥit, tettarra-t tlata, tessekrafet-tt, iḥuḍ ad tessekrafeḍ, alamma meqqer, nekkni neqqar-as ameɛyaq. Ami twayeḍ ameɛyaq-nni dayen, ur tezmireḍ ad ẓẓay, xaṭer ilaq ad txedmem imeɛyaqen-nni imeqqranen, am ucma ad tɛelqem akken di lxiḍ neɣ anda tettjemɛem, ad d-iɣli. Ilaq ad txedmem kan imeɛyaqen imecṭaḥ icebḥen, dɣa dayen. Xaṭer zik-nni xeddment imeɛyaqen imeqqranen, berrent-ten. Nekkini ḥemmleɣ ad xedmeɣ ameɛyaq, ad t-tɛelqeḍ kan ɣef sin, i wakken ur k-d-iɣelli ara, u ad iṭṭef lweqt ameqqran. Atan amek i tt-xeddmeɣ nekkini, d tagi i d la méthode-inu, teshel maḍi maḍi. Axaṭer ma txeddmeḍ, tagi d la méthode i waya ɣer temɣart-iw, neɣ yettarra yiwet yiwet, mi yetteffeɣ-d vide, mi akkagi yetteffeɣ-d yekna irkelli, wa yettacar. Atan amek ad awen-d-iffeɣ. Dagi tura tcuddeɣ la fin-nni, mi wen-ikfa, tagi d tibṣiyin-nni mecṭuḥ tineggura. Xedmeɣ-tt akka exprès i wakken-nni, ma bɣiɣ i usexyaḍ kan ttḥemmit di seksu. Surtout ad tt-tmeḥqeḍ s ufus-ik, ad tt-teččeḍ seksu s ubiṣar. Yiwet lbenna ack-itt. D tigahni akk i d-iɣyin ur sɛint ara afriwen, ad t-nettoyim akk, ad t-teǧǧem akk ajut. Nekk akka i xeddmeɣ, zeggireɣ deg-sent, ad zwireɣ akk deg-sent, umbeɛd si syenna ad t-nexdem. Ad t-nezwir di lmakya, après aceddi-wagi, ma neḥwiǧ ad d-nettaddam seg-s ma yekfa winna nniḍen. Atan tura amek i xedmeɣ ibṣiyen-inu. Tura rriɣ-t akka akk ajut, simaɣa ad t-awiɣ anda ad t-jemɛeɣ. إن شاء الله تستفيدين حبيباتي، إن شاء الله هذه الطريقة عجبتكم، إن شاء الله استفدتم منها وتطبقوها إلا عندكم البصل. نقول لكم إن شاء الله تدعموني، إن شاء الله تخليوا لي تعليق جميل باش هكذا أستمر. نقول لكم خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Atan ihi la vidéo n wass-agi tewweḍ-d ar taggara. Atan wacu xedmeɣ nekkini ass-agi. Atan la méthode-inu amek jemɛeɣ lebṣel. Ncallah ya Rebbi teɛǧeb-iken la méthode-agi. Win ur nessin ara, atan meyyiɣ-as-d i wakken ad iḥfeḍ. Ncallah ad tt-taplikim wa ad tt-tṛeyyisim. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit. Ar la vidéo nniḍen ncallah ma yebɣa uḥnin. Bye bye.